Ababwatani b'edini y'Ekatoriki emambiye rituko ria rero nigo banyako bagusangirikana ase chikanisa ao ande mono guchengera echumatano yeribu imeye kaunti ya Kisii abaigo ababwatani b'ekanisa ya Nyabururu yikunyako bakigutuka imeye wodi ria Nyakoe Bugitutu cha South County ya Kisii nigo imisa iyo yanyarako bagikoragwa amono mufadha bw'ekanisa iyo Espon Nyarechi uyu nyarako bagakora imisa yerituko ria rero rituko ria rero tuguchengera rituko rinene rieribu asuguchaka emechando ya Yesu Kristo na kubwa mono neintwe tugusanga amona Kristo ase emechande yaye ase okwibekiraniamo ase ebirengererio ase amang'ana na sogokora na gwetera ase emechando ya Kristo naintu boigo tokoreta chigurube chitu emechando yaitu na kumoreri Kristo anyaraka gutubugureria kaukwana ekero ekyo father ni ganyariko bagakuburi ababwatani banyarako bakunyurana na banyarako bagusanga ane mono chinga kichiga bakunyarako bakunyura oguchandwa kwa Yesu Kristo amatuko 40 asoro gendo ruiga rwa matuko 40 tugutara monere tukumuburia atubugurerie chigurube chitu na kubwa mono asugwikirania emirimo etatu asamogora yaiga yokweng'ata ase ogo asogosaba mono nabo igo gusira na gokonya baminta abare meire ase enchera ya muguseyende nabo igo nainde aso okweng'ata okuiga twensi tukurangirigwa aso gusira baminto aso gusaba nabo igo nainde aso koleta chigurube chitu na komenta gusabira baminto abare meire ase enchera ya muguseyende ng'erio buya bwa Nyasaye na maberaye anyare gakororekana ase abantu baye botambe ase ogusira abamwabo buno mukristo omukatoliki ase ogosaba mono buno mukristo omukatoliki ase okweng'ata na ase okweng'ata okoiga nigo tokweng'ata korwa ase chinkoro chitu inkoripoteria emesa ya mang'ana maya koru ase ekanisa y'Ekatoliki ya Nyabururu eriane nigo nkuru kwa Hespon Bosire.